ole ma bia ka thon thu da khom channel longai thla thin tu te chi bai le vek ule pa NEILO LIANBIKI FAPA bung som kuana ziak tu Sangtea Renthlei pasal tha thandang chu nui lui ti riat taka hat nui uarin then kon tangwal zinga hian mi pafa kamma dingam tu ma in om lovaniang mo in lalpa ne na kalu hon ngam tur po in om lovani hi in wahan doi sep lulai tak em ahan ti zui ku ka wal upa chun war chuan itum le ibei sei kan ria e kan lalpa ma chon non le chu i chak wak lovani kha ma se nanga chau phur mai tur khopin at kan so don lo then kon khuwa ngei nungdamin kan huai thleng don che aka hi diar khan han tuam phui sak teu a han ti zui maka then kon tlangwal te chuan thandanga ka chu ama diar ngei chuan an tuam sak zui ta maka tong chua le po tum sela then kon wal te beng thleng phatur khopa tong rik zong a har sa deuh to nge yang le kho chung lam lu chua thi le darba ka chal chon ho nei thil hlu te latura wal upa in atir tak te po choron let ve le to in anron in akpuarnal mai hloma wal upa chun vor chuan do khum nang ni thian ho khan chal chon lal khuang linga hanzong ve thung ro le kho chunga om an lo la om ani po in atul to pani lo chuan riam han lek lo ula lal khuang linga ero ron huai nge yang cheu khaya ka soi chu i hrechiang mo a han ti zui khera ral khaya ber hi aven thon omle athin rim sabula chua chuan nu naw an ni emo tar chak lo an ni emo ni lo lam emo ngai tua lova chevut mai tur mi ni in a hedeu po anima na le walu pa chun vor soi ang chuan do khu ma te thian thum chu che chuak zui ngalin chal chon khodai chu an rhut zui ta heti chung hian then kon wal te chuan kul malama chal chon tlangwal an riam tong fuat luta te lu chu lo tan sak vekin then kon tlangwal zinga mi panga la in nun na an lo chan ve poka chung mi te ero chu an chung te ne na thlen turin an lu an tan saka an taksa ero chal chon khodai le thalaya an thlan tur lai sakin an phum zui ta le thamun chempui mai po mi hring phum pil na tur om vel lek han lai mai har lo na laya chuan thuk tak po lai lovin an zal zui ta ani an in chin fela tanga rei lo te a do khu ma te thian thum po churon let ve le in chal chon lal khuang linga chu an wa zong muhal mai bik lova an thang rei pha ta devani khatia khuwa tanga an in thiar fi hlim khan chal chon kho tui khur lui chu zo in lui mong lam ai du che mun zola an lo zuk bi bo dai chu lo ni in chu do khu ma te chuan an zuk pan wanga buaina le har sat na ran pa tok lem lovin lal khuang linga chu an ron chom chuak chho ve le mai boka muang mara kal chuan vai lo beng khat zuk zo chung vel angkal se ta hla lui mong lama an lo zuk bi ru ka wangin an tum ai reima hunan man pha ta ani e do khu ma te ho an ron let ve le ta nu chuan wal upa chun vor chuan khaile then kon kholam pan to ang o khang chal chon tlangwal te kha chu ti khan hung khir khan om sela an khomi pui te an ron ho huna an ron chua ve to mai aniang chu chal chon tlangwal te khan lo hria ula hei in lalpa po hi tuna tanga nili ninga hnu vela aron ho vele mayang ahan ti suya ma se chal chon pasal tha thandanga mingero alam tel ve hau thunglo chumi hnu chuan then kon wal te chuan chal chon khua chu an hnung chon zui ta then kon khua hian an tum wang le mi laka buaina an cho chua ma sak ni hau si lovin lo thei lo na le an kho him zong na turin khua enge mozat an lo lu chua to thina
chung khua an lu chua to te reng renga tu kho nei thil le ro hluma an khom sak ngai lofa tin nu nau chunga ngat phei chuan kutan la tho ngai hau lo amai ro chu chal chon khua hi chuan an thil ti ma sak dan khan then kon walte a chau chuak chiang e maya chumi ngong chu an tuar ta an nei thil hlu zong zong khom sak vekin then kon kholam panin then kon walte chuan an liam pui ta duak mai si ale awi zong an ui ve wang via wanga chu ti rualin an du phot chuan then kon walte hian mi pui nu nau zong zong nen lam an mang phiar thei ti an kha chianga an tum le ruam man na ma sa ang khan thil kal zui ngat phei se chuan chal chon khopum pui mai chu ril tram tui halin an khek lum hlau thei hialin arin oma chu ti kara chuan nu nau te in sa seng na hun siam sakin chal chon wal te nen ngam le ngam an in sat zui ta char mai kha ania a chan che zo ka tang chal chon tlang wal then kon ho kuta in peta te po in chu tianga an chunga voi khat ma kut tho lova then kon wal ten an kal san diak thei chu van nei an in ti hle nge yang le then kon tlang wal te chuan an kholam chu pan selin khokar konga ni thum zet an thang nu chuan tlai kho thim to nuwa then kon dai chu chuang ka in wal upa chun wora chuan bo hla a han cham zui wanga chumi nu chuan then kon wal rual te chuan silai ka puak zui durin then kon kho chung chu silai puak ri le ho thom chuan a khong zui ngal rui maya then kon mi pui kho chung lama chin ngai changa beng lo chi thup te po chuan dai lam thom chu an khe chiang tlang boka then kon kho chung chu ari khian an ri ngal suaw ani bere an tlang wal te hne na changin an ron ho ani ti chu tu hil ran ma an ngai lo an bo hla cham thom le silai puak thom chuan ati chiang sa reng maya mi panau pang lei kang to then khat silai ron puwa ruala lu ka tlan chuak ka au zui ta chiam le lal in lamatlang au pa dar khuang vuak thom nen nula ho ar ke ziak siam sa lo nei mu mal lo an thian te la chum le an la chum pola ar ke ziak moi zok siam thei in be se ya an thian te in lampan atlan dor thop te nen then kon khua chu ari ngal chu hi ani bera mai anei tu musu khung fa mu bi khek su ti zong nei sovin chu mi zan san khua mai chuan then kon kho chung chu ari lui zan khua lal in atanga silai puak ri dur le dar khuang ri vu rengte dai lama silai puak ri le ho hul thom nen zan khua in kho chung le dai lam chu an in chon tlai war thaka atu zing khua awara leilunga lang tran ta mo tia chuan then kon mi pui te chu kot chua lung do lampan a chuak zui dulin then kon wal te nen kot chua lung do chuan an in to khom zui ta au hul thom le ne na chang tu an ni awanga an lom na thom thang vel kara chuan lung lom kim ve ta lo mi then khat te mel po mu tur a om tho mai an fa te then khat tan an lom pa le arun lumpui tura tiam thu an lo thun pui hial to te mel mu tur a om ve tak lo wanga an mit mengin zona nei ani ti riat taka hoi kwal ruai te baka an mi du le an mi zon tak te mel mu tur an om ve tak lo chan dik tak an han riat nuwa phei chuan mi tuit la zoi chunga lung chewan kai lo in nit hlop tok po an om tho mai upaten som thang ni apo voi khat lung chia ta om chok an lo ti hi zong alo dik khop mai then kon tlang wal ten an dar sen ngai hlut em hona chal chon lal pa le an pasal tha than dang apo nung khir chunga then kon khua an chon kai pui ni apo lung chewan kai lo trap tok an om lo thei bik lovani kot chua lung do chuan ding khot lai rei lovin kho chung lampan chuan an inzui lu mup maya lal mua lampana inzui koi chho duin
lal muala chuan an chuang kai zui ta lal sai bura le au pa te po lu ka zola chuan ronding chuakin mi pui nol puin lal mual an ron chuan kai kim hnu chuan lal sai bura chuan o han thian khara mi pui lamin an ngai chan thup hnu chuan lal pa chuan then kon tlangwal huai sen te zara then kon khua in din mun thazok lo in ne tu kan ni le ta hian thla awa han ti muang em upa in sakei huai chu sakei huai bokin athak thin an lo ti ma thon lovin then kon sa huai te an ngula lo rul tana then kon kho chan tu tur kan bai vai tan don em ni ang ti aril ru atha phan ruk la in tu na song then kon wal te chet vel na le an hoi her hian he then kon khua hian chan tu atha wang hau ngam tu ane ani ti chiang takin alang reng maya chu chuan thla ati muang in ril ru ati ha dam song song mai ni hi then kon tlangwal huai sen te hian an phu tok choi moi na an dong ngei tur ani an milu hon le ne na an chan lom na ta na ruai kan the ngei tur ani ang he tiang a tlangwal rual te ne na changa an ron ho hian ruai pui the sak lo kan la nei ngai lo fa nak tu ka po ruai pui kan the ngei tur ani ang voin lama ero chuan hei katlangwal te zinga nun na chan mi panga lai an om ve tlat maya hei hian ril ru akamin ril ru awai rit lo thei lova an ni pual hian voin lama chuan hun kan mang photanga an vai hian thlan khata kan phu manga tian rang thana ngei kan phu mang then kon khota na lungrual taka pen chuak an ni ang ngein pial ral konga po lungrual takin kaltlang ro se a han ti dapa chumi hnu chuan han ngoi zui wangin then kon mi pui te chu an ngoi zui thuap mai poka chuta lal sai bura bok choron tong chuak zui le in katlangwal huai sen nun chan ta te chung te kha in lo tha phanga nge o tuma mang ang le ril ru bai vai in lo om hau suang cheu kan damanga then kon lalin eile in chi se tur ka nei chung chuan tuma in ngei lawang buaina le har satna in to ka ni chuan lal ina ron chuang kai ula then kon tlangwal huai senten he khotan hnung tol hau lova thi thlenga tranan khongam ang chi hian tran pui in ngai na hun le muna then kon lal ka ni angin ka hnung tol ngai lawang a han ti sui le a then kon mi pui te chuan kutan beng zui hlua chuta lal sai bura bok chuan voina hian thupoi mo tak mai puan zar tur ka neya then kon mi pui ten in lo hria ta ta na ka han soi du chu an mani chuan an kheto thona then kon mi pui tam zok ten in lo la hriat lo takin then kon khon bol upa te zinga tel turin do khara zabu ka le rang daya te karuat thara an ni hi tuna tang chuan an hming kan lam don ani chuan upa tia kan lam masak to te po afu ome a han ti sui le a lal sai bura hian lal in lama au pa tan arwa thu kha hil chiang to viau ma sela an ni thian thum hian an kam tam pui lem si lova then kon mi pui ten a hiat po an lo la hemang der lo mai lo ni chu wang chuan mi pui pun khom tam lai han puan sar non le po chu thil ti om tak ani ve reng ani then kon mi pui te po in do khara te thian hovin upadin mun an han lua tur chu tuma in an thik lem lo ni in alang then kon khota na an thil lo ti to te le an hnu ma te han enin an phu ve reng ani an ti tlang te po ani ange chumi zo chuan lal sai bura chuan khati chin kha then kon mi pui te lo hriat tur tul lam chu ni ta sela tuna chuan hei helaya kan chal chon pasal tha hi ka mu le ka hian nu ang riau maya kha tlangwal ho khan khalaya chal chon pasal tha kha luka hian ron hruai chho te ule a han ti dam thupa au kia tang chuan thin rim om ang poin alang lem lo chu ti ruale ro chuan an lo in chal to dan hretu ama thandanga ber chuan lal sai bura han ma chon chu achak lo hle ani ti a mela chuan alang reng mai
mà se tun din muna chuan engma ti thei nei hek lo le lal luka chuan then kon tlangwal pahnih chuan hruai chovin an lal sai bura chuan engtin nge chu chalchhawn pasal tha chu ama chhon don ti hriat chakin then kon mi puite chuan an lo thlir thup mai hloma thandang lal luka aron chuan kai hnu chuan lal sai bura chuan lo pan hnai zui ngal chatin thandang ma a tak chuan a han dinga pasal tha kan in tong le ta mo chalchhawn kholam pana kan kal lai khan eng thil nge ibula khan ka soi kha katlang walten akain then kon khua anron kai thleng chenga irwalin in lalpa po then kon khua aron chuang kai ve bokang ka ti em ni kha khati lai khan a phong vuan tu ini awangin ka thu soi kha I oi lova kuthial min thla ka ni tiro tuna chuan eng thil nge lo thleng ta I khe chiang to via vin karinga then kon tlangwal te hi chuti mai maya pal sama vauzam chi an ni lo an lal mi sual kuta se zol chua top tur khopa doi zebla an ni hek lo ti chu I khe chiang to nge in karinga tuna chuan a phong vuan tu ka ni veta nungdama ho I du ani chuan kahma a hian thing thila ngai dam min di lang che chumi hnuwa chuan I chunga za ngai na kalan tir don nge lan tir don lo kala ngai tua chawang heng thil te hi then kon kho chunga ngei luta then kon lal keima ngei khuwa tanga min hruai chu man le a honga ni ti I hengei bokin karinge a han ti muang ban chara lal sai buran then kon tlang walte alorin tok sia po atong kamatang chuan hai chi rual ani love tin athu soidan ki chu thin rim oki emo oki sang emo engma riat tura om lova adam thup ni maya alan lain thandanga chuan athu chu azom lovani vai chuan achunga za ngai na alan tirbik hau lovang ti chu then kon mi puite chuan an khe hal de uruak mai poka chutia kho khat pasal tha ve meu mi ma thing thia ngai dam han dil chu thil har satak tur ani tila achiang rek mai pasal tha thandanga chuan tuna chuan a phong vuan tu chu in ni tange ye in du phot chuan kalu po in la theya kanun na chunga ngei po thu in e ani ti ka hria e ma se then kon khuwa hian mi pa fa in nei ve te ani ngai chuan kan lal pa tan le kanun na tan chem pui lekin kalo ma chonange I pasal tha ten min ne ani chuan kathi mayanga ma se kamma ding ka tuk zalani chuan kan lalpa nen hian min chua ve thungang chu tianga mi pa in ma chona min ma chon ngam then kon tlangwal zinga hian in omem a han ti fiak thak maya atong zoi lem lo boka then kon tlangwal te chu an ri ngal hak mai thandanga ma chon ngam chu an lo om te meu mai le mani buzol le mani kholal in tual zola ngat phei chuan khwal khwale mun kil khor dewa kim ki deuh mai mai om te po chuan thandanga chu an lo ma chon ngam theu mai hloma lo ni lal sai bura chuan then kon tlangwal te zinga mi pa fa an om le om lo riat non tir em ni ilangaya chal chon khuang ei ron lu chilin heile chen hi hnung khir chungin an ron hnuk thleng che ani lom ni ti pa chuan a han nui haka chuta ama lal sai bura vek chuan kha then kon wal huai sen te khan lal mual khalo zo ol ula upa do khara fapa do khu ma kharon pen chuak te se ani kha a chevel mo achak omtlat he chal chon pasal tha hi han ma chon te se a han ti zui zata chu ti lai chuan do khu ma te thian thum chu lal mual kil khata chuan loading khomin thandanga ma chon ngam tlangwal an pen chua suau lai khan an ni chu chet po che son ve lovin an loading ngoi reng hloma mani buzol le khotuala mi te chunga leng le huai sen ber ang zia zanga han pen chua kha an chak lem lo te po aniange ma se chutia ming malman mewa lal sai buran aron lamta ka chuan do khu ma po chumuang changa ron pen chuakin
then kon tlang wal te po chuan lal mual chu an lo tol kian san ngal zunga do khu ma tuan that zia le chem chelek vela zai zia kha chiang tu te le a mu ngei po mu to tu te vek an ni awangin do khu ma khala din chu tu ma in an tum lem lo ani mele lal mual zola chuan chempui hum chung chuan ading tawang mai le chu ti lai chuan lal sai bur chuan khaile kha chal chon pasal tha kha akun nung khir na kha han phel sak ula chempui hum tir ve ngal ro han ti sui zatin then kon tlang wal pani luka thandang alon pui tu te bok chuan thandang a chu luka atang chuan huai thale in lal mual an thlen thlang nu chuan thandang a kut an phuar na chu han sai cha sakin chempui po chu le a chuan an ron the thla sui zata lal mual zol chu an tol kian san sui ve ta ngala thandang a po chuan le an chempui the thak sak chu han charin chema charpa chuan lal mual vai vut chu a han tham tel sui toka akut than dup chu vai vut mang chuan a han nuai sui noka chuta do khu ma lam chu ron hoin nawa lo nai te le chal chon pasal tha thandang a hi in malbeya tlom zoka kala tang ngai hau lovania ngam le ngam te chu indin chilin chiknuk khopin i han in sa tang miang aron teram mak maile do khu ma chu han kiai sukin ani takmo tun tumero itlom voi khat na le hring mi te khovela i kho sakni atom na tur ani to don ani chu alo ti bul ve mak mai thunga thandang a hian a ma ding then kon tlang wal a mel en reng po lanau pang ti riat tak chu a mel en angota zom chi ani lo ti alo khelok diam to tlat chal chon kholu dona then kon tlang wal te le chal chon tlang wal te an in ma chon lai khan do khu ma chet lak dan le a hiam chelek dan te atuan that zia thlengin atak ngein alo mu to tlat maya chu wang chuan a thak taka chet lak ngote bo tong pong zuama basanga ma bo ngot ero atumbi khaulo nau pang zok ani na le ani a ton khiat ala nei tlem zok na chu man tang kai tumin tong ka chai boi masak phota in bo chil tir chu atumani chutia do khu man aron chang let ve po chu enga ma ngai du lovin kan tun lai nau pang thang duang ho hi song in tong thei ziap zuap sia atak rama engma ni mang hlom chai si lo tong kama chuan sai ha pui pot lo bal rum thei khop tur in ni lain ataka ero kho khat nu huai sen deu tak nial po ngam lo tur in ni loi sia khatia tong zo lo khan lo naila kalu churon latamol che a han ti khum le ngata do khu ma chu han kiai le sukin thandanga mita tak chuan a han ena chuta ilo ma chon to thin te anga tong ka chai boya tu zal thei mai tura te min lo ngai aniange kei chu then kon sa huai do khara fapa do khu ma kani tlata tong kam mai manga chai boi chi kani velo kha lo in ring ro han ti let vele ngatin thandanga lam hoi chuan apen phei ngal dora thandanga chu ala sar phachi lo ti hrema sela achem pui chu a han vai dok ngal puata arin angein thandanga omna thleng lo tokin khap chen vela hlata achem pui chu boruwa ka chuan a thlok phei puata chu thandanga chuan rem changa man tumin do khu ma chemin apel fel chi atia chuan do khu ma lam hoi chuan aron pen nai sui ngal sok mai achem vai chua tum chuan a han le kang sui ngal sata ma se achem pui chu avai chuak man ta lo thung chu tiang chuan thandanga chu aron chenge ya arin lok sa awangin do khu ma chuan ala sat phadon lo ti helok sa reng chunga achem khawai chuak lui ani renga thandanga ron che chua dan po chu alo be seilok ang chi ani khatia thandanga avai thel rual chi khan ake che chu rang tak asiam rem hwal satin thandangan aron hnai phei chi atia thandanga lam hoi chuan a hnai phei ve thuta
thandanga ron pen hnai dor nen chuan in su chorin atua ma in an chem chu vai chuak man lo ma sela do khu ma ero tum nei lok sa diama chet lo tho ani awangin a che fu zo ka chuan tangin thandanga ke che siam rem ma chuan asu chor mai sia thandanga chu hnung lama chuan atu phei ngal hol mai ani do khu ma chuan bo zui du lovin a han tol kian san le chu ti lai chuan zabu ka churon awlau lovin do khum nga nge khati ni hne te a iti du lem le sa thek huam hal mai ta che mo le ron ti lungin do khu ma chuan pabuk ka sa hlum hal ngot te chuan nuam po ati big naw mo le kho khat pasal tha chuan vor ve me ani sia amoi tok tala in ma chon ve te po angai ve alom ti in alo nui var atu soidan manga tang chuan anau pangjok fe si chuan ama ai phan chang jok pasal tha chu afiam kwal vel de mai moniti turani do khu ma thu soi chu thandanga po chuan alo heve vek mai sia aron tho chuak le chu a mel reng adik ta hau lo mai le thin rim lua ta wangin amit meng chu abuai nuai to mai hian a hriata aron ding chuak fel chia tia chuan au thot chungin do khu ma chu aron bo phei zui ngal ruaka a chem pui ron vai chua po chu arang thasek zok khop mai ma se do khu ma chuan a chevel chu alo mu mai hau si lova chem pui a ngong zona ron dok phei zok chu lo tol kian sanin alo hnung tol dora chem pui chuan bo ruak chu ron vai ripuatin chem puin apel fel chia tia chuan do khu ma chuan thandanga chu abo phei ve ngal ropa a chem chu vilik phei zokin thandanga chu a han vai zui tak mai le a chem vai chu arang na samai sia thandanga chuan a thei top chu in do khu ma chem chu lo dang ve bok ma sela an chem lek a in ran hlei sia lo mutu te chuan do khu ma chuan adu huna asat fu thei dona ni ti an hre thiam ngal vek mai hloma ama thandanga ngei po chuan then kon tlangwal chu tuana akhan lo hle ani ti a in hre chiang khop mai do khu ma chem pui ron vai lo dang tura a chema han vai chua ve zong te chuan ameng zau kok maya amang angani ti hai ruala ni lo do khu ma la chu atui lak lo nge ni don ni thandanga chu sa fu em po tum si lovin arang zet hian a chem pui chu a vai chuak zok renga thandanga chema hlir chuan satin chem le chem in khak thom chu ari zom zat mai ni do khu ma chuan thandanga chu nor tol hun zelin thandanga chema hlir chuan asat non mol reng mai bok sia thandanga tan a chem hum han siam rem na hun tak ngial po om hek lo le chuta atom na tan ti ni om taka do khu man na zet mai a chema han vai chua le chu thandanga chuan chem pui mang bok chuan lo dangin a chem chu a hum het zo ta lo thandanga chem chu le a chuan tlari bolin alo in dan ve na ber a chema thau tak sia chuan thandanga chuan in ve na dang nei to hek lo le do khu ma chuan aron san non le mayang ti hlavin akut chu alua akim dui to maya ma se do khu ma chuan sat zui lovin atol let san ta zoka apia dewa chuan in ring taka ding chung chuan e khai chal chon pasal tha chu zong khar khep tla te po yang dei dui mange kati kha i chem kha char le ta che mole khatia in hup dui lo khan mi pa kan in ma chon lak lo to ani chuan a top kan khar lo ang chu mole han ti zuin anui zui hok mai le ngala pasal tha ke kani in ti ve tan chuan do khu ma han tong khum dan sal chu huwa talak lo chi po ni hek lo le chu ta thandanga chuan a chem le tla chu a charvuta chu tia a chema charpa chuan akut veilam chuan lalmual vai vut chu a han tham tel ngal toka chuta do khu ma lam hoi chuan dok phei zui le ngal zokin
chema vai ma chia chuan a vai vut tham chu do khu ma mai zona tak ngai chuan a vom khu phei luai maya vai vut chu thanem tham fe mai hi a tha ma lo ni chu tia han vordar zong po chuan a khului tham hial mai chu ti lai tak chuan a chem pui chu na zet mai hian a ron vai chuak phei popa mi hring taksa chem puin a sari no ngai thom ron chuak zuin then kon mi pui te chuan tu zok in nge kut thlaka tu zok in nge chem malam riam dong fu ta ti po an khe thei mai lo vai vut khului chu are tial tiala thil om dan chu chiang zokin an mu thei ta thandanga nak thola chuan do khu ma chem pui chu pil mokin thandanga ban re ka tak chuan do khu ma chuan akut veilamin alo man boka chu tiang chuan chelo chang lovin an om ngai ngai chuan an lo ding reng mai chu ni in thandanga mit meng pol rop rop le atak sa in thing khur ngut ngutero mu mai chi ruala ni lo anak bora do khu ma sa na atang chuan thi sen ron bo chuak hok hokin do khu ma chuan a chem pui chu a han pot dok zui soka a chem pui a po do rual chuan thandanga chu le a chuan a thing thi zui noka a chem pui a po do rual chuan thandanga chu le a chuan thing thi zui nokin theile theilovin do khu ma lam chu aron hoya engemaw tak zong soi du'a nei ti chu a hmel atang chuan a hriat theia ma se thil han soi turin aka chu a hmang thei to tlat lo a ko chunga a tak sa peng poimo khoipha do khu ma sa na awang chuan a tak sa chung lama thi sena luang lu tam hle ani nge yang aka tang chuan thi sena ron luang chuak ngwa engma a soi thei to lo chu ta do khu ma chuan thandanga chu han nai chilin tuna chuan I huna top ta e then kon kho chok buai zonga che ti thoman chu hei hi ani e ti pa in thandang ngong chu a chok sak zui ta moka a tak salu nei to lo chu malam bo chuan atlu zui thlor mai ni then kon tlang wal te le then kon mi pui an in ma chon lai lo thlir tu te chu an au khok zui ngal ruya an ni ang thova a pasal thale then kon tlang wal in ma chon lai lo en ve reng tu lal khuang linga ta nero lom na te chiam tur a om lo hle mai thung do khu man thandanga a sa tlu nu chuan lal sai bura chu lal muala ron chukin chal chon lal pa lal khuang linga chu aron pan na ya nang hi an yang mo chal chon lal chu ka thu soi hi ngun takin lo ngai thang che then kon khomi le sa te hian tu la ka ma boina chok chok ma sa zong in chet kan tho ngai lo a mai ro chu kan kholam hoya keron chep te ero chu kan thei to pin kan beile thin thung tin kadar sen hi anei tu mual jing lalpa lal chong vunga thi turin ka kuta ada ani ange in tu kuta ma chan ka tum lova then kon lal ina hian him takin ka kol reng bokang nang po hian hedar sen wanga then kon kholam iron hoinon le ani vai zongin katlang walten chal chon khua anron lu chua non le anga chuti huna chuan nang ngei po hi nungdamin I chuak zui to hau lawang a hantia lal khuang linga chu a hoi po a hoi chuak ngam to lo reng a kun ngui reng ringot to mai ani chuta lal sai bura vek chuan kho khat lal chunga kut han thole ro rel na khir khan tak han lek po thil thaber ani lo wa wangin tikhan in kholam pana ho turin ka chua wangang che voi khat ma then kon khwale a thil nei te I tin then kon kholam hoin I ke ron pen to ngai suang che a han ti suya chumi hnu chuan khaile hei chal chon lal hi tlangwal then khat khan dai thlengin wa thlaula a chafun tur om ang po nu ho khan in lo buat sai don nia in ron kalsan dona chem tum pakhat han pe ula chal chon kho thleng chuan akal thei mayang chu a han ti zui le a then kon tlangwal then khat chuan lal khuang linga chu lal muala tang chuan huai chuak zui halin
chu ti lai chuan nu pakhat chuan man mo taka aso fun ti riat tak nau pang lutiat vel el ol chu ron pe bokin chal chon lal khuang linga chu dai lam panin an kalpui suita a lal sai bura ruwa man lok ang nge in chal chon lal pa an thla fel nu chuan tlangwal ho po chu kho chung lama chuan an ron let le ngal thuaya chumi ni chuan ni lengin an kho tlangwal chal kon khola kanun na chan ta te sun na hun chu mangin tlai lama tlangwal hovin uluk taka an buat sai sak tian khang thana ngei chuan chung tlangwal te lu chu mun khata an phum suita a hemizan lama po hian nula tlangwal te chu khwar ina chuang ka in lal le upa te po mun khata buk lui lovin in rang ranga in sem darin khohar in tin maya chuan upa te mel mu tur omin nula le tlangwal te po chu an in sem dar tlang ve boka tu in ma khohar lu tuka om bik lovin chumi zan chuan leng nar ar an khwan hun thleng chuan khohar ina chuan an thu khat thap renga leng nar ar an ron khwan zui ta ka chuan nula tlangwal te po chu an trin zui ve le ta ani hemizan san tir lama tlang au pa kal chuakin a hil kual angin atu zing khowar ma atang chuan fatu ho chu an tho chuak sang sanga lalpa se patuai pakhat baka upa hovin an lalpa an dolet naran ar le vok te chu la khomin an tal zui ngal zung zunga chumi ni leng chuan milu ai na hun le ne na an chan lom na hun mang turin phur zetin sa te chu an po zui ta zung zunga tu thuan ei kham lama chuan thir deng pum lama milu an da te chu lal muala ada na tur thang te an do sa chuan an da tlar put maya chumi ni chuan milu ai na hun ro pui tak chu an mang zui ta ni lenga lal muala hun an man nu chuan tlai lama ruai pui the in then kon mi le sa te chuan puar el evina ruai an kil suita chal chon khola ka hne na an va chan thei na tura tho hlok zet do khu ma te thian ho chan chin po an soidan a in thak suita thlat mai ama zong kha chuan an pa te then kon sa huai tia an soi mai thin te kha an ron khum pha nge khum pha lawang ti kha an soi ber thin ania mi tam zok chuan then kon sa huai te em ron khum phatur chuan an ring chi alo zok ma kha ania ma se a munakala min nge ya mutu then kon wal te tong kamatangin do khu ma te thian ho che dan le melma an ma chon dan an han hriat tak nu le lal muala chal chon pasal tha than danga le do khu ma in ma chon mit nge ya an han mu tak nu a kha chuan sakei huai chu sakei huai dang ni satlia mai lovin ai huai zokin aron thak dona ni mol mai tin then kon sa huai tia lu sei chen na tlang dung tluana ming thang an pasal tha rang hlui chan chang ta te chu an fa te chuan an ron khum lap don ni in an retlang tatlat chu chuan do khu ma te thian ho chan chin an soi dan po a thak zui hlok ani ber mai hun le tui luang in tu ma a ngak lo ve tia upa ten hring nu na hun poi mo zia an lo soi thin angin then kon kho hlim na le lom na thang thom te po hun chuan herliam pui ve zelin an kho kot chua lung do mual pang pera milu an khai te po fur pui ruwa tui chuan aron chia zui tamai boxia an samala in khai wa ti lo chu mu tur pom to lovin leilama luru ro tu lu ber nge ti po hiat lo te chu an tla dar nei nuai to hloma lo tho tul wang la in aron nang zui tapok ne then kon mi pui na thok thei chin chu tuma in lama mu tur mu mal pom lovin lo lama an liam duak zela chun lo na ngat phei chuan in lama no pang le tar chak lo zok tha thoa lo lama chuang kai ve thei lo te ti lo chu tuma kho chunga chuan mu tur an om ngai meu lovani furwa tuiron thlengin thlai ron choma thlai ten an ngeya an than pui uak ang che in an ni ai ma chuan an ngei zo ke moti mai turin
lo te po an ron thang ve uaka hlova har kum phei chuan fur pui hun chunga mani chung ko ei khop thar chuan a tur thlo fai man lo mai te po a hlau thon om rum chang a om thei viau ome fur thli ron tho in a ma zong po lova hlo tiak om lem lo hlo chi thara ron the fu tum phei chuan sen hap tiak ring dup kara thian le sa zung ngong lap dua fe a han in zam chuat mai phei hi chu na eng towa veiken ber a nei tu tan phei chuan zan mut thei lo phana hial te po atling thei hial mai chua chapa hlo thi har chi dong le chang el tiak te nen a han in pol chuk mai phei chu pa chang meu po hui pap na tham atling ve hial mai thin ani hemi kumaral khaya te lo hi bu tu lai le nu pui lak chho ve lai kha chuan a ol te lul ne nu ram thlo hun top lama fur pui aron in tran chawa lo chi rang a han tiak tak mai chu a rin hian a ring chuak dup hi ani pera do khu ma te thian ho in lom thin poin ral khaya te lova an fe ni chuan thane man ngai zualin kho thim thak thleng lo thlo chang po an nei fo mai chu tianga rim tak a hlo han thlo ngat chu anei tu pa ber ral khaya chuan a zo ve meu thin lova ban rot ma sa tu a tang ze in a thian te pahni la chu an nge ngul mai sia anei tu in bana han rot po chuan ban hun an ti ma chuan an thlo lui tlat zel mai boxi anei tu pa ber ti tawa tham lampana akal nul tak chang po a om nok mai ral khaya om nge om lo ti lampo an ngai tua lem lo fani ange do khu ma le thang vunga chuan banan ti huna lo thlen chuan tham laman pan ve maya ral khaya point a ho zong a lo ho san ngai bik lem lo fa chu tiang tak chuan a thian te pahni chuan thahnem ngai pui lo se chuan kum khat ei tur thar chuan a khop po an thlo fai thei lo mayang ti tur khopa hlo harani awangin an chung kwa ngot chuan ral khaya te chu an in hai fai zaw vakin arin om lovani tum khat chu ral khaya te lova an fe ni thovin hemi ni po hian tum dang ang bokin do khu ma le thang vunga chuan banan du harasia ral khaya chu atum le mak to maya ni atla se fa an ron punga thosi in an zim hut to mai sia ral khaya chu a in phiat ber na sa to mai ne chu ti chung chuan enge mo chen chu han thlo zui le in khua thim thut to tia chuan an bang zui ve ta ole bung som kwa na chu ti khan a lo top le ta bung som kwa le pakhat na in kan chun zom le don nia